A for. A for Ambedkar. B for. B for Buddhist Ambedkar. C for. C for Constitution Ambedkar. D for. D for Democratic Ambedkar. E for. E for Education Ambedkar. F for. F for Father of Constitution Ambedkar. G for. G for Graduate Ambedkar. H for. H for Human Rights Ambedkar. I for. I for Intelligent Ambedkar. J for. J for Justice Ambedkar. K for. K for Koregaon Ambedkar. L for. L for Liberty Ambedkar. M for. M for Mahanayak Ambedkar. N for. N for National Ambedkar. O for. O for Opportunity Ambedkar. P for. P for Parliament Ambedkar. Q for. Q for Quality Ambedkar. R for. R for Reservation Ambedkar. S for. S for Socialist Ambedkar. T for. T for Talent Ambedkar. U for. U for Universal Ambedkar. V for. V for Vote for Ambedkar. W for. W for World Knowledge Day Ambedkar. X, Y, Z for. Ambedkar.